Vos, negrita linda, por más que esté vencido, entrá en la página de Arba y pagás con la tarjeta de las dos, dice. Por más que una esté vencida, eso es así. ¿En serio? Bueno, ahora me entra a la página de Arba. Negra hermosa, Beto, equipo, buen día. Buen día. Betito, Sí. quería contarte que ayer tuve una cita express con un tipo de Grindr. ¿Grindr se dice? Sí, Grindr. Muy parecida a la experiencia que contaste hace un tiempo con la minita de Tinder, con música de soledad. ¿Te acuerdas cuando te cogiste a una? ¿Cómo se marchó una? Yo menos mal que más o menos algunas ¿Qué cosas fue nos lo que acordamos. pasó con Recordanos porque el público se renueva, diría Mirta. Fue muy fuerte porque fue Tinder, claro, y cantaba y era una mujer que se trepó y con el poncho y cantaba un tema de soledad, no me acuerdo muy bien cómo fue. Don Atahualpa, el que nombra Don Atahualpa era, sí, la canción. Sí, fue impresionante, pero ¿y a él qué le contó la historia de lo que le pasó? Bueno, te va a contar ahora. Casi sin hablar, hola, hola, y a los bifes. Hola, a los bifes, claro, como dijiste vos, hola, hola. Te juro que salí del departamento acordándome de vos y cagándome de risa, besos en la cola. Es que ustedes, el puto tiene tanta necesidad sexual. No se entiende. No se entiende por qué no se meten en un barril con agua fresca. No, pero no se entiende tanta necesidad no sexual. Es la necesidad solo Rodrigo sexual. de Quilmes, Esa cosa. de otro cuerpo que te refriegue. ¿Qué es lo que necesitan pero esa tanto? cosa es maravillosa. El agarrar a alguien sin hablar nada. Yo una vez, para mí es un... ¿Cómo le gusta eso a Humberto? Sí. Ay, es tan perverso. Pero no, para mí es un ejercicio el no hablar. Porque me cuesta mucho no hablar. Yo voy a alguien y le digo hola y a veces... Pero Nico, contanos tus experiencias perversas favor, de no hablar. A veces Nico me dice... No, dijo Nico no, que sea dice, tu marido, no. No, pero cuando dice, no es necesario que le digas, le comentes eso. Viene, no voy a hablar. Viene alguien y termino diciendo, ¿qué día, Sí, claro, Es como claro. Anécdotas mías de no hablar. Un día me hice el esfuerzo y dije, no voy a hablar, y no hablé nada. Pasó, era como muy morboso todo. ¿Dónde fue esto? Cuando Esto ibas al telo tenía en el Uruguay. departamentito de un ambiente, con balconcito terrazalito. Bien ubicado. Lo cogieron del balcón terraza. Bien ¿Contra frente ubicado. o- No, al frente Es de importante Colegio de la Monjas. pregunta. ¡Uy, qué hermoso! ¿Sabés los que venían a casa y se escuchaban en la Aurora? Quédate hasta la aurora. Se quedaban hasta la Es verdad. aurora. Quédate hasta que suban la bandera. El límite. A las 8 abre el colegio, dale. Quédate, le hacemos una raya más y El la- límite era la Aurora, porque ya era de día, era todo. Porque era mucho. Y no era la aurora boreal, era la No. canción de los chicos. Bueno, y la Alta cuestión en el es que cielo. dije, ese barrio era un barrio muy... ¿Barrio? Un barrio norte, Mansilla y Vivo. Porque ahí vas a levantar por Marcelo. Entonces, Teaguiar. ahí, no, pero ni siquiera, te ibas por ahí nomás y ya salías y volvías. Y dije, no voy a hablar nada. Miré, y hizo así, dije, ¿querés venir a casa? Vos le Le dijiste. hice recio porque me decía, dale. Yo contenido, porque me cuesta mucho no comentar cualquier cosa que fresco. Cualquier pavada. Era como un trabajo de teatro. Es un trabajo Era un trabajo teatral. Es que lo mi estabas vida es un haciendo. trabajo. Sí, lo sé. Entonces me voy, subimos el ascensor, callado. Abro la puerta de la casa, callado, el departamento era chico. Viste, por suerte no distrae. El departamento chico está bueno. No te distrae porque no quieren conocer distrae, la casa. y aparte entras y la cama está ahí. Perfecto, ya sabes a dónde vas. Estás así, cuando Es entramos que hay ya que tener está. el departamento, si uno tuviera plata, el departamento de coger hay que tener. Eso. Y listo. Perfecto. Y uno va, Y antes se después llamaba bulo, tenés- ponías claro, una claro. mina. Y después siempre tenés la misma, putada ¿no? más linda de las plantas. Claro. Y buenos sillones. No, porque distrae Departamento totalmente. de coger, punto. Entonces, ahí de noche llegamos, sin hablar, enseguida tenés que encarar cuerpo a cuerpo. ¿Lo tirás en la cama? No, Muy no, no. pareto. Qué ¿no? bueno porque estoy escuchando. Vení, Olga. Vení. Estoy escuchando un programa porque trabaja ese muchacho que es muy amoroso. ¿Te acordás con Marianita? Un actor que Que en la trabajaba tele. con Mariana Fabiani. Tiene que ser algo lindo lo que La haga. tele, Que con trabajaba en la tele con me Mariana acuerdo, Fabiani. no me acuerdo. Una chica bien, una chica limpia. Vení que está contando una historia muy linda. De que está una clase de teatro está Claro, dando. bueno, la cuestión es que enseguida para no hablar cuerpo a cuerpo... Lo pues, tirás en la cama. No, Beso sin de tirar. lengua. Claro, beso. No, al principio cuando no conoces tanta lengua no metes. ¿No metés? Primero ¿Qué haces haces? cuello. Ah, cuello. Cuello. Más cuello. Hacé más cuello hasta ver cómo tantear un poco Está cómo bien. viene la mano. Está bueno, pero yo esto no lo sé, porque yo no tengo esa y enseguida, experiencia. si da, rompes.
ropa. Pero como tenés ¿Romper que ropa? sabiendo que ¿Por te qué sea rompes tu la ropa? talle para darle después una camisa. Se puede. Si no se va como Hal. Tiene como igual que Dani. Una remera, bueno. 900 camisas. Es que no se puede ir con la camisa rota con los botones. Vos rompés, pero pues regalás la remera. Sí, claro. tenés el talle. Si vos te agarraste un talle mucho más grande, no rompes esa. Porque desabrochar lleva un tiempo tremendo, siempre empieza el inconveniente y ahí viene la charla. Entonces, va rápido, pum, pum. ¿Por ¿no? qué le rompes la ropa? Disculpa. Le rompés la ropa porque tiene que ser más rápido. Si vos empezás a desabrochar botón por... Bueno, hay que hablar. ¿Cómo están los ojales? Los ojales. Antes venían ¿Qué mejor. botón de Es mierda? verdad que cuando vos Venía mal utilizás un cocido. poco no la violencia, pero sí Sí, la fuerza, energía. la energía, la palabra no está de más. Claro. Ahí es verdad. Porque vos fíjate, cuando un Eso gesto es es nada más que Oh, haces eso. Eso es un monólogo. Claro. Ya, romper una camisa es un monólogo. Vos haces... ¡tra! Y quedó así el otro. Si tuvieras que hablar Velcro. ahí, quedás como un boludo. Contame, No, ¿dónde vas a estudiar? ¿Cómo contame, haces? mientras te desabrocho, hasta que llego abajo, llego a la bragueta, me aburrí. Te digo, entonces... Crack, ya quiero que te vayas. Claro, tal cual. Entonces, track. Entonces, cuando ya ahí podés enganchar con la misma camisa atrás Y lo dejas agarrado. y lo dejás medio agarrado. Ahí lo tirás a la cama. Y ahí, Es verdad que vos a veces agarrás directamente. Pero perdón, no, es un reportaje a fondo. Es que estamos hermoso, haciendo claro. Para la gente de Grindr. Calzón quitado. Agarrás pantalón y calzoncillo juntos. Juntos. Pero ¿cómo haces con cinturón cuando está muy ajustado? Bueno, el Lo cinturón ahorcás. es lo que vos, mientras le estás dando el beso en el cuello, estás manejando. Punga. Es como abajo, Habilidad. cuando estás descorchando Una mentira. Es un punga. Soy punga de Grindr. Me chapó el cinturón. No. Siempre con miedo porque no conoces a la otra persona. Con una mano, No, vos estás porque vos así. estás dándole besos. Así, y a su vez estás desabrochando, que es lo más difícil, lo más incómodo. Esta es la parte más difícil. Claro. Chicos, aprendan, porque el tío Beto no lo va a explicar Sí, no dos lo voy a veces. explicar dos veces. Ahí muy bien dijiste vos, cuando vos desabrochaste el coso, rompiste la camisa si podés romperla. Y lo dejás con los brazos para atrás. Y lo dejás para atrás, bajás todo con calzoncillo, con todo, ¡pum! Y lo trabas abajo. Siempre con fuerza. Atrás arriba la Lo camisa, tenés abajo abajo. con El pantalón. tipo no puede ir ni por arriba, Lo tenés arriba. ni por abajo ni a ningún Claro, lado. No lo puede tenés. correr, a no ser que vaya con saltitos cortos Claro. hasta el baño. Por eso la casa El chica pingüinito. siempre conviene, no le puedes hacer un comedor grande y después decirle ven y pasemos al cuarto. No, esto tiene que estar pegado a la cama. No se puede hacer en casa de familia. No, menos Chicos, en casa, recuerden claro. estas cosas que los tíos les tenemos que decir la Sí, verdad. sí, de nada todo. de casa de familia, ni con un pariente, Me ni estás nada. de volviendo eso. loca. Bueno, ahí entonces queda enganchado de abajo y enganchado de arriba. Empujás a la cama. Ahí haces el trámite y cuando El termina trámite, es un arba ahí. Sí, es Hay un que arba. pagar arba. Ahí está. Cuando hiciste el trámite, terminaste el ejercicio de no hablar. ¿Cómo es? ¿Qué ¿Cómo haces? sigue? Eso es así. ¿Quedó así? Subís, ayudás a subir. Lo de arriba, lo de abajo, se hace un poquito así, puerta. Y lo eché con Vos patada en el culo. La puerta, bajás hacia El problema es cuando ahora que cambió todo tanto que tenés que bajar a abrir. Claro. Antes los tirabas desde Claro, ahí, claro. eso era buenísimo. Bajar a abrir es un una problema. mierda porque capaz que tenés que hablar, me das tu teléfono, querés que nos Claro, volvamos a querés ver, que te nos volvamos preguntan, a ver y vos decís, no sé. Después, no sé, después te llamo. Pero Pero no, no tenés mi número, te dicen. no importa, quiero comprometer. Lo consigo. No quiero comprometerme. Abrí. Pero ¿cómo haces? ¿Cómo Claro. bajás? Tiene que ser un departamento no un piso muy alto, no porque el viaje en ascensor. No, te hablan. lo bueno a veces planta baja que vos Pero podés tanto abrir. lío solo para un trámite, ¿no? Otra cosa. Bueno, es un trámite ¿Nunca igual. te Claro. desvestiste vos? ¿Cómo? ¿Nunca te llegó a desvestir a vos? Sí, yo después me he visto, pero el trámite de uno es más fácil porque vos te dominás a vos mismo. Más Pero o si el menos. otro tiene otro plan. ¿Qué plan? Digo, no, porque vos estás Mira, contando. toma un café. Bueno, estás acá contando gana el todo- más fuerte. A las Acá 3 de- gana el más Y a fuerte. las 3 de la mañana toma un café. Pero no. nunca te topaste con que el otro tenía otro plan. Porque vos estás dando la descripción Sí. exacta de la técnica. La Técnica Humberto. La No, técnica claro, Tortonés. técnica claro. en silencio que es un trabajo también, es toda la técnica en silencio. Cuando el otro juega Nunca al te silencio- dijeron, ¿qué rompes? No, con él. cuando juega al ¿Qué silencio. pasa? Ahora me vas a comprar una camisa. No, bueno, por eso. Si dice que romper, no te preocupes. Y abrís con una mano, abrís el placar y mira. Con la pierna, Brice. Con la, Con la No, pierna, le abrís el haces placar. así, le haces, no hablas, haces... Mira.
Está bueno, es un lindo juego. Es un lindo juego, el silencio, juguemos al juguemos silencio. al El que silencio, habla no, rompe no. el pacto. El día que te dijeron soy el cajero de tu banco, rompieron el pacto. ¿A vos cómo te quedó eso? Ay, ¿cómo le Para gustó? toda la vida le quedó a Porque Diego de la Sala. me quedó la pregunta, ¿viene a depositar o a extraer? Esa pregunta me quedó. Claro, A extraer, señor. a Pero fue muy extraer. bueno esa situación, porque yo cuando me dijo el cajero, ya me rompió esa ilusión del silencio. Porque éramos Aparte, tres. el tema, uno habla con sus amigos, Claro. uno habla con quien tiene una afinidad, Con el oyente. para ir a garchar de parado, No. no es necesario charlar. Porque a mí Mirá me- si de repente estás así, dices, escuchame, ¿te acordás de mí? No, Estuviste en la tía, en la casa no de me la digas tía. quién sos. No me digas, no me Soy digas. la mamá de un acá. compañerito. No. Claro, no. 11:37, les cuento que hay un corte total en la avenida Callao y Bartolomé Mitre.